ngono. Iya, tapi itu alangkah baiknya itu agak diperlambat terus dikendang jepong mau. Oh. Wah, niku saya enak mau. Jale jatah piye repe? Iya kuwi Mas, tapi rada lambat tapi rada dikenduk-kenduk Pas ya Mas. ngor repe. Iya, iya. Jepongnya piye contohnya? Rama hadap mriki. Oke lah. Iya. Oke. Oke. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu. Aku kok delok kuwi. Lah kowe nuturi aku dipengin ngono bareng kok kon delok ngono kuwi. Lah mboten apa-apa kan anake piyambak mau. Tekan ngece iki jenenge. Lah mboten anake piyambak mau. Mak jegluk ngono wae. Loh, iya itu joget tren sekarang. Aksen jenenge itu. Oh gitu. Aksen itu mak jegluk ngono iki aksen. Oh iya. Nanti Senin-Seninnya tak ajari jogetan itu tadi. Mau. Oke. Nanti aja. Iya. Sekarang Om Yudo sama itu siapa?